cek satu, cek, cek. Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah, Pasahato Tusude Ruas, do tamu, namar minggu di Tikion, Horas Jala Seramat baribadah ma dihita, suak songoninang dihamu, ruas ni Huriata, namangihuton acara live streaming, pasaton nami do, selamat beribadah ma dihita saluhutna. Atong taparade maruhata, tapuji matuhata mare demahita sian mukwede kuria nomor 527 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Akka diboto hamudo,
Aka diboto hamudo nama korkon habengeton ni rohado pangujunan di haporsia muna. Alai ikon adongdo ulaon naung sundeng gandi habengetoni. Asa tungtang situtu jala halak sisadok kamu akan naso hurangan di manang aha. Martua do na poso na mangulahos si songoni didapot duana di haroronai. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale de bata amani di banuan gijang. Puji-pujian hasangapon dohot hamauliateon husobau kami tuho. Marningot sileho-leho min nabalgai tu kami jolma na dipardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus nasi nurumisian banua gijang alani hami. Gabe nadangol do ibana jalan napugus. Pola tubuh ibana di bara di Betlehem asama mora hami. Sai rajai jala togu-togu kami marhite hite todim. Asalam huida kami godang ni holong ni rohan. Napi napatar ni anak mi. Amen. Tapuji matu kata, marede mahitasian bukwede nomor 575 ayat sada. Made batana soka pasang apagoarna ujima akarura dotu akadolok natimbo dosa samigalu sai torang pembuni nama sai saksa pasang apon ho debata tu solo tadina lama muji ho Tuhan nasa gogo sangapon ko di ujung ni ngoluku sai pujiyo Tuhan. Tangihon hamuma patik ni debata di minggutas sadarion. Ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi gana ommu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yanggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Dia do lapatan nii. Odo. Ikon dihabiari rohata debata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi iba marsobatu sobaon. Manang tugana-ganaan. Mangido kanguluas siani. Jaladang jadi olua begu. Manang olpuhon ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha. Di ugasan komitan. Atong rak mangidugugo mahita tu debata laho mangulahon naubar tu patik nai. Ali Tuhan debata. Sai pargugui mahami, mangulahon naubar tu patikmi. Amen.
Tapuji Tuhata, merede mahita sian buku de nomor 684 ayat 1 dohot ayat 2. Satu itu doa alani dosaki lo jajala soratan pojot pikiraki debata parholongi umege abuki alani kolonai malua Nasohatu dosado holong dituhaki parhato poto kudo dengan bazanai saira dotaku binati konai alani holonai malua Tatopoti madosata, martang yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopan nasana adong paruhum natigor. Namanguhumi jolma manusia. Narodo kami tu jolom manopoti dosan nami. Akan nahu ulah kami markite sian pangalosion nami di patikmu. Ima markite sian tubu-tubu ni rohan nami naruai, nang sian pakatayon nami nasoture, rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohan nami. Natamasi tutudo kaona uhum hami alani dosan nami i, alay natar sol-sol bagi do kami nuaing alani i, asima roham di kami ali debata nami. Pardengga basa jala parasi roha doko, ala ni anak kakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di perbadia tu rohan nami be. Asa terbaik kami mangulu iko di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat tami tuanguluan nasora sudah. Napi narbaga-bagam diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Parasi roha jala pardengga basa do Jahoba. Labat tarimas jala parasi roha gudang. Dang dibahe tu kita khobar tu akka dosata. Jala dang dibaloso tu kita khobar tu akka hajatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata, merede mahita sian bukwede nomor 610 sia ayat sada dohot ayat 2. Hatani debata epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Jesaya biddu ono puluh sada ayat 10 sahat rodi Jesaya biddu ono puluh dua ayat 3 tajahama namar sikat sorin marlas nirohasi tutu doahu di bagasan Jahoba marulu pulup doto dikku di bagasan debataku ainunga disolukko tuahu aka ulos hatuaon baju hati goran di kokosot tuahu songo panguli nambar bulang-bulang mangaradoti kamalimon jala songon oroan naung hinokopan
Alani Sion dang tarbae nausip, jala alani Jerusalem dang ngoluau poponan. Paima bisar hati goranna songon sodang ni mata ni ari, jala hatuaonna songo sulu-sulu namar si gorgor. Jadi gabe tupal kamuliaon madiko di tangan ni Jehovah, jala tupal karajaon di tangan ni debatam. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahitasian buku de nomor 715 ayat 1 ayat 2. Gado holongi sito besar anu ngamateho kumokopan kulehon matuhon saluhut ngoluki saima padaki tutuaki bama dawolon aposani marhobas di jolo kurjutogo patarlah holongi di pambahenaki manogudongaki tutuaki. Tahati dakon maha porsiau tai, songon nahina tidakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mopalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman nati nubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian todi porbadia, adorak suabubuhan. Ido Tuhata natu maun naberni di panguhuman ni silatus. Nama tetar pajal doibana dihau pinar silang. Natuat tubanuatoru dung ditanom. Namulak mangulu diari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahudul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disi mai bana paima mulak sogot tutanoon. Manguhumi halak namangulu dohot namate. Ahu porsea ditodi parbadia, jala adok sada kuria nabadia, kuria hatopan nyala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai nama dok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Tabigema tikting ni huriata di minggu tas sadarion. Selamat Natal Madita Saluhutna. Horas Madihitas. Tikting manang warta manak patakasson tikting dihita di mingguan dohot di minggu naneng ro
Ima Perjolo 5.1 pemberitahuan. Jemaat pindah. Terhitung hari ini Minggu tanggal 27 Desember 2020 telah pindah keanggotaan jemaat keluarga E Tambunan, Boru Gultom, V Gultom, WEK 1 dan 2 orang anak ke gereja HKBP Lahat Resort. 5. Tes. 5.2 Baptisan Kudus. Pada hari ini Minggu tanggal 27 Desember 2020 gereja kita akan memberi pelayanan baptisan kudus dalam kurung pendidikan Nabadiyah dalam ibadah pagi pukul 07.30 WIB jumlah 1 orang dan ibadah siang pukul 10.30 WIB jumlah 3 orang. 5.3 Ibadah malam tahun baru dan tahun 2021 dan persembahan Namar Boho. A. Ibadah malam tahun baru pada hari Kamis tanggal 31 Desember 2020 ibadah malam tahun baru masuk pukul 18.00 WIB melalui undangan untuk 10 orang jemaat setiap WIB yang dikoordinir oleh Sintua WIB masing-masing. Kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan dana pensiun HKBP. Ibadah malam live streaming tetap. B. Ibadah tahun baru tanggal 01/2021 pada hari Jumat 01 Januari 2000 tahun baru masuk seperti biasa pukul 07.30 WIB, siang masuk 10.30 WIB. Kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan kategorial Nasobun tetap live streaming. Acara ibadah tahun baru keluarga agar masing-masing keluarga melaksanakan ibadah tahun baru keluarga. Acara tahun baru keluarga telah tersedia di pintu gereja bahasa Batak, bahasa Indonesia, agar setiap jemaat mengambilnya 1 eksemplar per keluarga dan diperbanyak sesuai kebutuhan. Songonima warta di kita di mingguan Horas. Selamat Natal Mahita Saluhutna. Tapasa mapeliata jala marede mahita sian bukwede nomor 716 ayat sada dot udutna. Dan nauli dahulu pahon dan pola mabiar nau dingoluki nang peholom do dalam si boluson rodo hati uron sian langiti tu so halu pahon ado manogihon ado manogihon tu so halu pahon ado manogihon pos marohami pada nauli dahulu pahon hidohong hapon las marohaki dondong tangkongan dang terpangasahon olah Tuhan Yesus haporusaki tu so halu pahon ado manogihon ado mangondihon tu so halu pahon ado magogoyhon pos marohami
tondiku sapo maluhutna hangalu toki tarpege maso arani tuhaku naposo aposan bongo totusi hotung so halu pahon ado manogihon ado mangon dihon hotung so halu pahon ado mangogoyhon pos marohami. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati doho pikiranmu di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Salam. Horasma pinasahat mamuse tabi nami Tuhan waka manginang na merminggu secara live streaming manang di dia pihamu maringanan kupasat tamima selamat Natal madihamu saluhutna jala selamat hari Minggu ma diramoti Tuhata mahamu waka manginang dohot akka ruas ni Tuhata na di bagasan pardalanan na mulak tubo na pasugit sahak mata binami jala saya diramoti Tuhata mahamu amang di pardalanan sahak tu inganan na sitopoton jala dinalaw mulak pihaduan totong ma diramoti Tuhata. Amang inang dari holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus minggu sadarion ima minggu terakhir manang minggu pangujuni di tonga-tongani tahun nabuluni tahun 2020 na di bagasan aga tantangan na talalani nunga hampir 10 bulan masa-masa COVID-10 siyaon naso marhaujungat dope naso adong dope tadda dinalau salpu alai di bagasan minggu na parpudi di tahun 2020on ikon mardongaton tangiang doho pakirimon na mangulu mahita manadiko taunon ala piga-piga arinai masuk na mahita di tahun nai baru ima tahun 2020 sada jala bongok mahita haduan di tahun nau barui di bagasan lasiroha hamwa konongan na hinaholongan hatani debata di minggu parpudi di tahun 2020on ima minggu dung ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus tersurat mesian pesalmen bidu 142 lu mabuka mesian ayat sada sahat maitu ayat 14 amanginang tajaha mahatani debata mar sika soring mahita ta ida mak di bibelta dohotna di layar ta. Haleluya puji ma Jehovah hamu ali akasian banua gijang puji hamu ibana di akka banua gijang. Puji ibana ho ale mata niari dohok bulan. Puji ibana sudi hamu ale bitang akana marsinodangi. Ikon pujion nasida maguar di Jehovah ay madokon ibana jadi tartopama nasida. Puji ma Jehovah hamu ali akka nasian tanoon akabitang ni laut rodi sudi akalung. Hamu ali akka dolok dohok sudi akka robean. Hamu ali hau akka na marparbue rodi sudi hau ares.
Hamu ali akka raja ni tanoon doho sudi akka bangso. Hamu ali akka pangarajai rodi sudi akka panguhum ni tanoon. Iko pujian nasida magawar ni Jehovah ay sasada gwar na ido na tibul di atasi hamuliaw na do ido tanoon dohon akka langit. Imasahat na Mulia tema di Tuhata, dihamu kamanginang na diaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Molo hudokon marlas ni roha ba sipatan yan molo sejarah hajol maon niukurma ahado kapasitas ni las ni roha. Secara manusia, kalau dikatakan bersukacitalah, pasti manusia akan mengukur sukacita yang ia sukacitakan itu dengan cara bermacam-macam. Ada yang bersukacita karena telah menikmati keindahan duniawi, ada yang bersukacita karena telah menemukan apa yang telah ia cari, ada yang bersukacita karena memiliki atau diberikan jabatan atau pekerjaan, adong dona marlasiroha ala memasuki bagas naib baru, adong marlasiroha ala manuhor sada barang naib baru, adong marlasiroha ala ro akapoparanna sian pangaratuan mulak tubo na pasogit biasa doyate molo di bagasan Natal do tabaru marlasiroha do akana tua-tua molo mula akka yanakonna tangido ana sumula do hamu dang mulak kamu amanginang daw amang tahe sarupa hita awe dang boy mulak nunga hurang dubi 10 tahun dang mula kau molo Natal do baru sipata di dohron ni hala pasar kau mulak na durhaka do hoy ne musin itu ay bawenon ay dang bui ba maninggal hon huria sada muse dakyai ba marhuria di Medan na hiape ba marhuria di kisaran do di Balige nang pes jono rupani aletong dakyai ba mulak molo tepat Natal do martaw baru molo mulak pe tiki Balige hiari ba manang tu kisaran dung saya to baru halak nganang mulat tubo na pas tu pangaratuan na ibaro tarsoni may imana masa alenang pesongoni di halas somay ba iba partikian alenang pesongoni di halas somay ba imana masa ala memang ulaon na adong di iba dang na ulaon songon na biasa di hajol maon alay ulaon makubasi ruas ni huria ni Tuhata do kanido jala adong musana marlasiroha tarlumobi madihamuaka amanginang natoras nama buan dak dan akon terdidi sadarion adong tolu keluarga di bagasat tikyon ati marlasiroha ala mangalak guar nama yanakomu sian bagas zoron itu Tuhata di diom mana sida di bagasan guar di bata ama anak dohotod di parbadia jala pos doroha namanya akan dituliskan Allah di dalam buku kitab kehidupan imalah siroha yang itu alanilah siroha mukir rabu lo muda sianon adong macara keluarga kan ibaima upamana iudang maka keluarga iudang hula-hulana ya biasanya hula-hulana di udang ate yudang ma akka si solhot pamoruhon do akka na asing maniak pinahan ma dang ido au terdidi dang maniak pinahan bapakku bah maniak manuk do bapakku dakuwo to hau alay nang pesoni dihalas somay saluhudna nah odo nagabe jamita di bagasa sadarion
bagaimana kita dituntut untuk selalu bersuka cita, marla siroha. Walaupun terkadang ketika dikatakan bersuka cita, ya boleh karena sesuatu yang ada pada kita, tetapi Tuhan lebih menuntut kita bersuka cita lebih maju daripada ketika seseorang itu bersuka cita karena ada harta duniawi atau karena ada kesenangan duniawi di dalam kehidupannya. Itu biasa bagi Tuhan. Ya, ay molo hapal do peton las dorohanya kamata atinang nangido tohodi akemang molo hapal do pe mudang las roham tahi alehola sa ijabu isi tainata lagi angguhi termarsa ma daun dasonito. Nah, tetapi Tuhan ingin menuntut bagaimana kita bersuka cita dalam masa-masa begitu hebatnya tantangan, begitu hebatnya cobaan, begitu hebatnya pergumulan. Itu yang mau dituntut Tuhan. Memang tutu secara hajol mau dang tarbahesa marla siroha molo adong pergumulan. Baru bayano mekkel alay saya tangis itu di bakasar roha idu si patakan. Basongoni ba marupa nih. Baru neng bayano mekkel HP hacit ni tahun dia perdagingon molo marsahit. Apalagi molo kambuh rupani agak tahiyacit dia. Omanakan ni hudulo nakad di sisa sisi dua rodo karingat tu nakaningan ala memang herana kambuh do sibuyakon. Kaniro. Alay nang pesongoni ni ingon dohata ni debatana sian poda ni Raja Salomo manang Amsal. Hati yang gembira adalah obat yang manjur. Ningok matahe bah ay marnatal do sumari da mungkin iba marla siroha tahe ina roha ni ida jongjong dope pohon natal di son ni ida dope adong suru-suruan di son dang ido di ida musiaka pernik natal di son ni ida dope aka hamu amanginang aka nauli aka na tampan aka mata marjas aka hamu akaina aka na cantik songon huju haposo muna tiki bah adang bukit tahedang marla siroha iba mangida akar ruas niurion ina rohado. Idobana hatan itu hata bagaimana caranya kita mengucap syukur bersuka cita dalam menghadapi situasi yang sangat-sangat menantang dalam hidup ini. Jalatusido Tuhan Yesus roh. Ay Tuhan Yesus roh tuak kena dangol doda tuak kena pugus tuak kena marsahit tuak kena suadong hapor siaunda tuak kena terhurung tuak kena somarama na somarina tuak kena mababalu tuak kena suadong pakirimon na tuak kena dangol dohok na akan asing tusi do Tuhan Yesus. Itu sebabnya peristiwa kelahiran Yesus bukan dilihat dari peristiwa bagaimana dia lahir secara mewah, tidak. Ay mewah do Tuhan Yesus ita he tubuh daong kan, tidak kan? Anggo jamas sonarion molo tubuh dak danak molo dang di rumah sakit dijabuni bidan manang dijabu tasadiri tang itu pasti deh kan pasti upamana molo tu rumah sakit pastina fasilitas natajalo pe ya fasilitas yang normal lah seperti rumah sakit adung pudu manda ditangani dokter ditangani perawat bidan segala macam kan itu. Molo tubuh-tubuh apa rupani dijabuni bidan ya pasti di tempat yang semestinya pasti ada kasurnya pasti ada penolongnya. Kalaupun di rumah kita sendiri pun molo neng sorang danak rupani ba hita aka ama manang hita aka keluarga pinarade do kan ingananna buama nang ro
nagawe silasiroha ima dana natapaima di bagasan sia bulanon. Kan itu. Tetapi proses kelahiran Yesus adalah proses yang tidak normal. Bahasa hudoko tidak normal. Alam memang proses kedatangan Yesus melalui perempuan perawan Maria yang bernama Maria, seorang gadis, seorang perempuan yang belum pernah disentuh oleh pria. Jadi mula dong halak nama dokon, tidak mungkin nih, bah. Nasida mea kana somar hapor siaun kan? Kalau kita orang yang percaya, apa yang tidak mungkin di hadapan Tuhan? Malah di jolma tidak mungkin Yesus lahir di bulan Desember. Banasida mea. Kalau dikatakan orang bahwa Yesus lahir tidak di tanggal 25, bisa jadi memang betul. Ada kemungkinan Yesus tidak lahir tanggal 25, tapi kemungkinan di bulan Desember atau di awal Januari bisa saja Yesus lahir di situ. Kenapa? Karena kelahiran Yesus ditandai dengan situasi cuaca, iklim, dan juga alam yang tidak normal. Molo biasa, molo di dunia timur, molo di penghujung di bulan 12 Desember, ngelido, salju. Itu makanya satu sadarion di Eropa pe budaya salju do di bulan Desember. Makanya satu sadarion molta ide pohon Natal adong kapasna ipoto hamu do lapatan di kapasi saljuri alania budaya Eropa do nata buat tuson. Tapi kalau budaya timur tidak. Itu sebabnya bapak-bapak gereja sepakatlah mereka melihat dokumen-dokumen yang ada. Ditetapkanlah tanggal 25 Desember. Adong musen nama dokon bahwa tanggal 25 Desember itu adalah kelahiran Dewa Matahari. Amang inang, tak ada dokumennya itu. Sampai sekarang tidak ada dokumen yang mengatakan tanggal 25 Desember adalah kelahiran Dewa Matahari. Itu bohong. Hoax. Nidalaho madebuhon hapor siateido. Ya. Nah itu makanya di hawa kamanginang dak tusi behita lao. Kenapa? Karena Yesus sudah lahir kok di dunia ini. Dia sudah hadir kok di dunia ini. Dia membawa kesederhanaan dalam proses kelahirannya. Tubuh di barani pinahan, molo disukun, songon disukun ni halak nasi lebanan. Ay molo tohodo tubuh Yesus di baran pinahan isu kumusedo isedo bidanda isedo terna kamu atong ngasahab itu sililu haliluon kan. Itu sebabnya ada buku yang membuat judul penolong yang tak dikenal. Karena apa? Memang Alkitab tidak menuliskan siapa bidan menolong kelahiran Yesus. Kenapa? Tidak perlu. Karena yang menjadi misi kelahiran Yesus bukan dari proses manusiawinya, bukan dari proses kelahirannya, bukan dari proses asal usulnya. Ido makana Yohanes dia lebih spesifik secara kristologi menuliskan, menerangkan isi do Tuhan Yesus. Ido makana Yohanes bidu sada dimulanai nunga adong hatai. Jalasar do hatai, gabe daging mahatai. Firman yang menjadi manusia. Loh, mustahil? Tidak. Kenapa? Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Itu mana di Makassar turpuk tahun di Pesalmen bidu 148. Karena kedatangan Tuhan Yesus itu yang mustahil bagi manusia tapi tidak mustahil bagi Allah datang ke tengah-tengah dunia ini menjelma sebagai manusia. Karena apa? Karena Allah tahu tidak ada satupun cara yang bisa menyelamatkan manusia kecuali Dia sendiri yang datang. Patuduan nama dirina ido makana nasa nama nada Tuhan Yesus dia akan mengenal Allah. Amin. Iya. Aido jamita di malam di tanggal 25 kan? Khotbah tanggal 25 kemarin. Dulu kalau mau berdua kepada Tuhan gak bisa langsung. Perjanjian lama gak bisa. Botohamu dong.
molo neng martangi kamu tu Tuhani di duruan do hamu di luaran. Iko buana muna do peliam muna. Roma malim. Ibu mak di sukum mak. Ahana yang pasahatom mu tu Tuhani. Pangidu aku adong do pasah majo. Tu Tuhan sonon om pangidu aku. Roma malim. Ibu amma peliani. Iba masuk mak tu ingalan nama dia. Saya sudah terangkan dalam perjanjian lama bait Allah itu ada 3 bagian. 1 bagian luar yaitu paling luar, 2 bagian kudus yaitu bagian Anda yang duduk di sini, ketiga adalah bagian yang maha kudus. Ini adalah mimbar. Ya. Tidak bisa dulu orang berdua kepada Allah, tapi langsung tidak bisa, tapi harus melalui perantara yaitu siapa? Nabi-nabinya, malim, imam. Tetapi setelah kedatangan Tuhan Yesus, setelah kematian Yesus, setelah kebangkitan Yesus, itu sebabnya ketika Yesus mati, belah dua do bait Allah. Kenapa belah dua? Itu menandakan tidak ada lagi batasan antara manusia kepada Allah. Sudah bisa berdua langsung kepada Allah melalui Yesus. Idobana hitam martangi yang ali Tuhan debata asima roham jalo matang yang nami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus. Ikon ido. Amin. Tidak ada. Nah turpuk tahun alam sendiri pun bersuka cita kedatangan Yesus. Molo taidas yang ayat 1 ayat 10. Haleluya pinuji ma Jehovah habu ale akan di banua kijang puji hamu ibana akan di banua kijangi. Suruh-suruan ni debata sudena dong di banua kijangi semua memuliakan nama Allah dalam kelahiran Yesus. Maka nah hola tubuh Yesus adong do bintang yang bersinar terang. Idun dan diidani halak majusi kan? Dia mereka orang majus melihat. Siapa orang majus? Orang majus itu adalah orang kaya itu. Tetapi mereka itu adalah nomaden berpindah-pindah. Mereka adalah saksi, salah satu saksi kedatangan Yesus. Kelahiran Yesus. Karena apa? Karena memang mereka melihat ada bintang yang terang tapi tidak seperti biasanya. Doon. Bah, tiurian bintangi. Betama. Romusado suruh-suruan madapoton halak majusi. Idama ngasorang be Tuhanmu. Danak dibarani pinahan. Ihuton ma bintangi. Kan begitu. Dihuton nasi dadu bintangi. Dihuton. Sampai tu Betlehem. Kemudian siapakah saksi lagi yang melihat kelahiran Yesus? Gembala-gembala yang ada di sekitar itu. Yang ada di padang Efrata. Mereka melihat dengan mata kepala mereka sendiri bahwa yang lahir itu adalah Tuhan. Walaupun dia lahir tidak di tempat yang semestinya. Kemudian siapakah lagi yang bersuka cita atas kedatangan Tuhan Yesus? Sude akka natinopan di debata. Bintang-bintang penerang, benda-benda penerang, matahari, bulan, bintang songon di ayat tului, semua bersuka cita. Ya. Kemudian siapakah lagi yang bersuka cita kedatangan Tuhan? Ciptaan Tuhan. Pohon, rumput-rumput, yang itu alam, gunung, semuanya bersuka cita. Ya. Tung salah kamu. Ai bunani hawi mared dedi dah. Hado hamu mulat tu bunapa sogit, marang urang maju tu bana sogit. Hado hamu tu lebang, arong disi hubereng hutan pinus. Molohudul hamu botari disi. Herana mared de do hutan pinus son ro alugu.
hera adong suarana nasi na markur. Dado adong markur tabu begion. Aw ti kibaligi olo do tiap sore aw ala memang finus do di labung gerijai olo do hudulaw disi. Moloro alugur pani niubusun alugomma bona ni pinuson margeser ma bona ni pinuson adong mas suara agu tabu begio bahera na markur ina roha. Ternyata alam juga bisa menyanyi memuliakan nama Tuhan. Nah pedang tatada, tetapi itu adalah cara alam untuk memuliakan nama Tuhan. Nah kemudian siapakah lagi yang bersuka cita? Ayat 11 dikatakan, hai raja-raja, habu aliaka raja ni tanoon, dohok sudia ka bangso. Semua pembesar-besar dan pemerintah dunia bersuka cita atas kedatangan Tuhan Yesus. Ya. Dungi sudi maaka ruas ni huriana. Semua umat bersuka cita kedatangan Tuhan Yesus. Nah, amang inang nadi halongan di bagasan Tuhan Yesus. Alam aja bisa bersuka cita. Kenapa kita tidak? Ido makanan tinopa di debatape sudi akan na adong di bagasan hasianganon melengkapi dan juga menjadi kesaksian bagi manusia doi. Karena alam juga dipakai Tuhan sebagai alatnya untuk memuliakan nama Dia. Itu sebabnya ketika manusia merusak alam, Allah bisa murka melalui alam. Biar kamu do nau dan natur sada banjir do 11 titik di kota Bandung. Asal udan ma pasti banjir. Ikon adong na korban harta duniawi, korban nyawa. Songoni ma di Sumatera Utara na duar sada kan? Gudang na korban akadong atar rupani ale tangyang tama sayunang ma akan nasi songoni terulang muse. Tetapi itu adalah teguran Tuhan. Manusia ketika Allah memberikan alam, itu sebabnya ketika manusia diciptakan Allah mengatakan kepada manusia, kuasailah. Aledang didokon segai mah tidak. Allah mengatakan kuasailah, tapi tidak dikatakan rusaklah. Ale om majul mau marah Tuhan. Allah memang kerakusan di manusia si zaman nuengon. Nang itu marah Tuhan. Hutan nueng ngemulai be gundul. Ngagudang buka pabrik nueng isi di Kalang. Ada salah satu gereja HKBP yang mau digusur hanya karena tempat itu mau dipakai untuk pembuangan limbah pabrik. Saat sadarion berjuang do pihak kadong atas isi. Nang itu ekosistem segan weng. Alai mulia tema dia akan pecinta alam. Terlalu bima akan merawat alam. Alam itu adalah alat Tuhan menyampaikan kebutuhan pokok kita, melindungi kita, tapi alam juga bisa dipakai Tuhan untuk mewujud nyatakan tegurannya dan murkanya kepada manusia. Nah, terlumubi dihamu akan tua-tua naneng mabuan dak danak na terdidik. Marlasiroha mahamu. Ingat, songona hudok kondit pastoral na di tanggal 24. Anak itu titipan Tuhan yang harus Anda rawat, yang harus Anda jaga, yang harus Anda didik, dan yang harus Anda arahkan. Saya katakan pada tanggal 24 itu, pertama sekali tugas orang tua adalah bagaimana memperkenalkan Tuhanmu kepada dia. Alai unang songon na akahala si deban. Olah seorang geleng na binuat terdiri ngah otak nih anggo bapa na mate-mate lapo ditua mak omak nama na merawat ni dak danakon dang itu molo pistar dak danakon molo saimandi dak danakon molo maloi mana anak di bapak na dwi alai molo markotoran anak na molo dorum anak na molo dajal anak na, molo oto anak na, anak ni
Anak ni udah mandok ko nida. Anak ninong namai. Ya, alidang besong onibe. Kita tidak lagi seperti itu. Tetapi kedua orang tua, baik ayah dan ibu, harus sama-sama sinkron melatih, merawat, mendidik, mengarahkan anak-anak itu. Ya, ingat, pendidikan pertama sekali yang dikecap oleh anak-anak dang di sekolah, dang di gereja, ale di dia, di keluarga. Jadi molo denggak kamu amanginang, molo tutu hamu di ida, molo gabe panutak kamu, ingok magudang madadane di bagasan hadingganan. Alay, molo dang denggak kamu di ida, dakya hamu marminggu, hola nama nura kaya anak komune hamu marminggu. Suatu saat dia akan memberontak. Urang salahon dak ada lagi, urang muruki dak ada lagi. Alay cerminan me itu hita, bah tutu, itu tahe. Saya husuru gelek ko marminggu, hape ya so he marminggu. Saya husuru gelek ko lau tu permingguan, hape ya dak ke marminggu. Adong dosong ni, ya adong boto song ni, adong dosong di ruas tu siki. Hari kita garu hari minggu, narajin na maton pataru dada na, otak ni gerbang di gereja. Alaihi mana dak ke marminggu. Marnatal marnatal. Ai dia bapakmu, biasa mamang, dia marnatal, dia bernatal, ila potuak, ida. Bah, ini nama itu. Ale suatu saat dia memberontak. Tak kalau marminggu, inna. Bahasa marminggu, imar kipat di dan noko, imur ku situ noko. Bah, tumagu mau imur kipat di dan situ aku. Daripada ho apa? Hola menuru geleng berohi potoho. Ho soya marminggu inna kan? Nah, unang gabe songoni. Nah, sialanya mamang inang, Tuhan memberkati keluarga Anda, magu ibu-ibu magurang danaki, di pasu-pasu tuhata, dauma akan amara, jala sahat tu nama gudang. Sibuan barita la siroha bay tutuhata dohot Tuhan wakana torasna. Amin. Mulia tema ali Tuhan debata abanami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mardongaton la siroha dohot mardongaton ulup-ulup. Rohami ali amang di bagasan minggu na perpudion di tahun 2020 ala piga-piga arinai. Bongotan nami nama di tahun nai baru ima di tahun 2021. Jala tadi konon nami nama ali Tuhan ari-ari di panguju ini tahun 2020-on nangpe di bagasan situasi namaol di hasyanganon. Ala ni pandemi COVID-19, ala ni parsahiton, ala ni kanamasa, ala ni ekonomi doho akan asing ali Tuhan. Tadi kon nami nama tahun na buruki, bongot mahamit tu tahun na baru di bagasan lasiroha, di bagasan pakirimon na baru. Jala posdo rohanami ali Tuhan di tahun 2021 di tahun naro, tahun na barui. Idaon nami basa-basam hamuliamu mukjizatmu di bagasan guru nabi marhiti-hitik na sa pabahenanmu akan adinggan salpuma Tuhan pandemi COVID-19 jala dilehokoma Tuhami asiniroham hamalumon tu akan marsahid dapat na pinarsita ni roha dapat akan adinggan akan nauli jala sa totong ramutanmu hami mangula ka ulan nami jala gabi habaron di pasu-pasu tuak kadungan nami na humaliang. Tuhan molo ditatap hami jala diri rimang hami. Gudang pabahenan nami na hurang tama. Na diulaho kami di tahun 2020-on. Ali Tuhan rohami marsoba tuadupamu marhite hede uduk dohok serep ni roha. Tuhan, sayuang paingot-ingot dosa hasalaun nami. Alay, pauba mahami Tuhan. Leon madihami, habisuhon nasyako. Asabuhi hami Tuhan, manadikon dalan nami, pabahenan nami, pakkatayan nami, pakmikiron nami nasodinggani. Asagabi akka lasiroha matuhan diulaho kami, akan nadinggan doh akka pasu-pasu matuhan nahaluar sian pamangan nami. Tuhan pakai hami totong Tuhan
laho mangurupi akadongan nami na pugos, akan na somarama, akan na somarina, akan na dibagasan parsahiton, akan na tarhurung huriam doho akan na posom, pakai mahami ali Tuhan, laho gabe haboran di pasu-pasu. Sosoni pali Tuhan, tuakan na tua-tua, na mabuan yan akon na tardidi di bagasan tikyon, pasu-pasu dongani pargugui, jala dana na nang sibonon nami Tuhan, tardidi, ali Tuhan, di mana sida, jala surat to magwarna, di buku hanguluan, ibur-ibur magudang madadana kini jolon narion, di bagasan lasiroha hay pason dao makaparmaran, jala asabui Tuhan, magudang dadanaki marsogot, gabe, ula-ulami lahoma tuluson akan sinakapan ni roham jala asa gabe sibuan guarnauli may Tuhan tuak na torasna sosong ni pe Tuhan akadungan namin na dibagasan aka pardalanan dinamulak tubo na pasogit tuak ka inganan nabe doho tuak ka tempat-tempat na nang sitopoton na sida Tuhan saha tuhoma hupasatami pardalanan na sida Maulia ate mali Tuhan di bagasan la siroha atong bongok mahami ali Tuhan di bagasan la siroha jala dinelo mulak pe hami anong dongani hami ramoti hami dia kana marulang tahun pe Tuhan dohot nan di berulang tahun pernikahan pasu-pasu mana sida Tuhan gajang ma umurna jala main la siroha mai di tonga-tonga ninggulu doho keluargana mulati omatang yang nami di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus si palua hami doho parsauran itu di perbadia martangya kami Tuhan. Amin. Mari demahita manginang laos tapasa mapeliat tatu di mata. Di pasu-pasui dilehong tuaki karo biasi-asidu mari te anakni jalo mabediaki Yesus si paluai bon abang tu sudoi pernidahan sangat poni kodong nang ale-ale balasong kadongan sonari masuk mahita tu ulaun padirion dabadia hamuakan atoras neng mabuan dadana sidirion di bagasa tikyon atong marede mahita sian bukuede nomor 146 ayat sada saha tu ayat 2 Yesus nang kadidi do poso-poso saroma mangaligi
tangyang mahita, alia manami na di bano gijang, narodo hami tujolo mabuan akada danakon, saya si maroham, jalo manasida gabi anak komo, pasu-pasu jala pargugoy manasida mangyahi hanguluan sogot, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amen. Tangyaho kamu ma hata si paingot nanaing hujahon. Atong hamu akadungan na mabuan dana si didionon. Tangyaho kamu ma hata ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion nin na madoa kasisian na. Puday hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guar ni di bata ama dohot anak dohot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradu ti saluhut na hutonahon itu hamu. Jala ingok ma say dong anak kudu hamu garup ari rasi-rasa ro ajal ni hasya nganon. Manang ise na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsia hona uhum sogot. Tangyo kamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong maakan na mabuan dana tutuhan Yesus asa di jama. Alay di pisang akasisian naima na mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesusi sogo marohana di dokma. Luas samu akada dana ke ro tuau. Unang oray hamu nasida ay di akka sisongonido harajau ni di bata. Natutudo nahudokon tu hamu. Manang isepe anggo sosongon danang ibana majalo harajau ni di bata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akada danaki dia peho ma tangan na tu nasida ma masu nasida atong jongjong mahamu akan atoras waeng hati dako kamu ma hata hapur siatai hapur sia. Amin. Atong alusi hamuma hatana husukunon. Di pangiro hamun waeng di dio nakadadanakon tu bagasan nina hina porsian muna alusna di pangido rohanami. Miha naolo dohamu mamudai anak kumunaon asa di boto jala di huton nasida hatani debata alusna naolo dohami. Naolo dohamu marsuru nasida. Tu gereja doho tu perguruan ni Huria Protestan. Asagabe ruas na mangolo nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naolo dohami. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadia hudul mahamu Roma sada keluarga tujulum. Ale sean sandean si hombing. Udidi maho tu bagasan guar di bata ama. Dohot tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guar ni to di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Diha pemot-mot tu bagasan harajan na rodi saliling nililinda.
Amin. Roma. Felix ya. Ale Felix Harlis Tumanggor. Udi di maho tu bagasan guar di bata ama. Doho di bagasan anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho di bagasan tod di parbadia. Amin. Tidurkan. Ya. Ya. Ale Gabriel Ozen Sianturi. Hudi di maho tu bagasan guar di bata ama. Dohot di bagasan guar anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot di bagasan tod di parbadia. Amin. Mulia tema di Tuhan tadi hamo kada manginang nunga saut padidion nabadia tu yanakota na tuluon atong martangyang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasat hami akada danako tuho jala dicakon hodo na sida gabi anakomu marhite hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasidan di tanoon jala gabe panian di hanguluan na saliling ni lilingna asimaroham doh dia kanatora sida danakon saya pargugui jala azari mana sida manogu-nogu dak danako tuho asarap nasida taruli dia ka arta ni harajaumu alia manami na dibano gijang asimaroham di bagasan anakmu Tuhan Nabi Yesus Kristus. Amin. Nuaing amang inang Tapuji matuhata ede nomor 145 ayat sada Laos Jongjong Mahita. Dang hapalang las niroha alana tadi dia hadisi bolong aro dosa siana ise manadata Tapasahat mapiliat tatu di bata martangyang mahita
Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroran di saluhu sileo-leho na dinggan dohot nasa ulibasa na maliutus. Hupa sahat hami ma siyan na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa hupa rahasiang hami pilihanon patibulhon harajaon mo. Dito nga tongani huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang di silelehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni tondo di pamataku osado gogoke roni salu artaku ubasa hati Tuhan naso usato kudong. Aliamana amina di Banua Gijang say pinarbadia maguar mo. Say ro maharajan mo. Say saut malomo di roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hangulan siapare. Se sama dosa nami, songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo mapasu-pasu siya Tuhanta. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Amen, amen, Salam. Mulia di Tuhanta.